Señores, Normotos presente. En el día de hoy tenemos la CB250 Twister. Señores, esta motocicleta presentaba un sonido en el motor. Procedimos a revisar y encontramos que tenemos las balineras del eje de levas están deterioradas. Ya pues vamos a grabar acá, Luis. Vamos a enfocar acá, aquí, papá. Aquí la balinera. Como podemos ver, tenemos esta balinera desarmada. La balinera está desarmada. Ya le hemos reemplazado las balineras. Obviamente ya reemplazamos las dos. Ya reemplazamos las dos balineras, señores. Esa motocicleta tiene casi 40.000 kilómetros para que tengamos precaución con eso, ¿no? Cuando escuchemos sonidito, vamos a revisar las balineras del eje leva. Los balancines. Esta motocicleta maneja 4 válvulas y los balancines están en perfectos estados. Viene con los pasadores, no viene con canastilla, viene con un sistema que me parece muy bueno, que no es de canastilla ni nada, ni algo ahí por el estilo. Acá en esta parte está perfecto. Entonces ya vamos a montar el eje de levas. Y vamos a proceder a revisar la calibración de las monedas. Aquí están las monedas. Vamos a mostrar. Tenemos otra moneda. Tenemos una y tenemos otra moneda. Tenemos 4 monedas. Tenemos 2 válvulas de admisión, 2 válvulas de escape. Esta motocicleta es de full injection, ¿no? Como todos sabemos. Siempre por lo regular, esta motocicleta molestan por filtros de gasolina y molestan por la presión de la bomba. Aquí lleva un filtro, ¿no? Ese que tenemos ahí es un filtro. Para cuando escuchemos con sonido en el motor, lo primero que vamos a revisar es la parte del eje de levas o árbol de levas. Si tenemos una balinera muy deteriorada, se va a perder con la presión, la fuerza que ejerce el cigüeñal, siempre va a caer sobre el árbol de leva, ¿no? Vemos que el cigüeñal lleva 2 balineras más grandes y por ende siempre va a sufrir las balineras del árbol de leva. En este caso ya la hemos reemplazado. Aquí está. Tenemos la otra deteriorada. Ya les mostré el juego que tenía. Ahí le dejamos la enseñanza para que todos los que tienen Twister 250, CB250 Twister modelo 2019, tiene casi 40.000 kilómetros. Ya sabemos que después de los 35.000 kilómetros podemos ir revisando esas cositas en esta moto. Listo. Normotos presente.